Le joli mot du jour, aujourd'hui, scrofuleux. Salut chers auditeurs. Peut-on franchement dire que le mot scrofuleux est un joli mot ? Personnellement, je le trouve plutôt moche. Rien qu'à le prononcer ou à l'entendre, même de la bouche de la suave marquise de la Voussure, il ne fait pas très net, pas très propre sur lui. D'emblée, il me rappelle son cousin pustuleux. Par extension, me viennent à l'esprit les images pas très ragoûtantes de la peste bubonique. Burk. Ne vous étonnez pas si aujourd'hui je ne vous ai pas dégoté une bonne vieille chanson de Derrière les fagots, de ces refrains du temps jadis qui, je le sais, vous passionnent. Quoique, à bien y réfléchir, je le verrais bien ce scrofuleux dans l'inénarrable hit de l'été 1932. Boudiou, presque un siècle déjà, c'est mon record de vieillerie, non ? Ce hit, donc, de Gaston Ouvrard, un nom assurément d'époque, plus personne ne s'appelle ainsi de nos jours, Dieu soit loué. Un hit, donc, que tout le monde a déjà entendu au moins une fois dans sa vie et qui s'intitule « Je ne suis pas bien portant ». Mais si, vous savez, celle qui faisait « J'ai la rate qui se dilate, j'ai le foie qui est pas droit, j'ai le ventre qui se rentre, j'ai le pylore qui se colore, j'ai le gosier anémié, l'estomac bien trop bas et les côtes bien trop hautes, j'ai les hanches qui se démanchent, l'épigastre qui s'encastre, l'abdomen qui se démène ». J'arrête là, parce que je risque de manquer de souffle et de air roulé. Avouez qu'il ne ferait pas tâche dans cette chanson, genre « le menton pustuleux, les ganglions scrofuleux ». En plus, remarquez, comme il est tout plein de consonnes, ce scrofuleux, il pourrait passer pour un mot allemand, vous ne trouvez pas, genre « Obersturmführer » ou « Lebensabschnittspartner ». Pourtant, il est bien français le bougre. Il est tout bonnement l'adjectif du mot « scrofule ». Et c'est quoi, dit Seb, la scrofule ? Nous voici face à une poupée russe dans laquelle un mot en cache un autre, à peine plus compréhensible. La scrofule vient du latin scrofulae, dérivé de scrofa, qui signifie la truie. Ah oui, il s'agit au départ d'une forme humaine d'une tuberculose porcine. Pouah, la tuberculose porcine, mais quelle horreur! Avant la grippe aviaire, avant la vache folle et le mouton tremblant, on avait déjà la tuberculose porcine. Moi je dis, à quand la ch'touille féline ? Bref, en médecine, la scrofule, mot désuet, sans déconner, est une lésion d'altération de la peau et des muqueuses, avec gonflement des ganglions lymphatiques du cou, susceptibles de produire des tumeurs et des ulcères. Peu cher, ganglions, muqueuses, tumeurs, ulcères, quand je vous disais que c'était pas glop, ce scrofuleux. Pour aller plus loin, notons que la scrofule est synonyme des écrouelles, toujours au pluriel, et quasi synonyme de la strume. Ces deux jolis mots désignant également des lésions, inflammations se situant au niveau des ganglions du cou. On n'est pas bien loin du fameux goitre, n'est-ce pas ? Aussi, je me note de demander avis à notre ancien Premier ministre, M. Balladur, qui doit s'y connaître dans le domaine. Bref, vous avez compris l'idée ? Alors, pour vous assurer et vous rassurer que vous n'êtes pas atteint de scrofule, chers auditeurs, pensez bien à, consciencieusement, vous tâter chaque matin les ganglions. Ou bien, faites-vous les tâter par quelqu'un de confiance, si vous préférez. Sur ce, salut et prenez soin de vous.